lero ndi kung'alula mopanda kumuopa wina aliyense ndingong'alula ine ngati president wa anthu osauka amene anthu ake muzikomo akukhaliramo muzikomo kungokhaliramo kuti anabadwira ku Malawi koma ngati kuli ziko limene likuzunza anthu pa ziko lino lapansi ndiye ndi ziko la Malawi limene ndili lisogoleri amene salabadwira konse kuti ndi president amene akungoyang'anira malamulo akuswedwa president who cannot say anything kuyang'ana maiko otizungulira akungotiseka kunena kuti ku Malawi kuli president oyang'anira zinthu zopusa zimene zikuchitika anthu kuvala mamaski kumayenda zuwa lili nga kumakhapa anthu but president cannot say anything a president who cannot sack anyone atakhala kuti olo wapanga zopusa president yamango yang'ana kuti cabinet minister amene akhale pamene popo wamkulu wa parastatal amene wakupanga zopusa iwo akhale pamene popo ukamufunsa amanena kuti iyeyo sakuziwa kanthu president womvesa chisoni kwambiri maiko amene tazungulira nawo akungotiseka president who cannot even hire a new cabinet akafuna kuchita haya kumachita kuafusa kuti kuwaitana ku meeting kuti azikuoneka kuti mwandizolowera ndiye ndikufuna 2 weeks from now ndikhala ndi new cabinet ndiye muzindilankhula bwinotu muzindiyang'ana bwino ena nusimu kuchita bwino ndikuchosani taonapo ma president ife mbuyomu okuti akamalankhula kunena kuti I want to address the nation ziko ndikumanjenjemera ziko ndikumakhala eager waiting kuti kodi a president alankhula chani kuimva voice yo yabakiri Muruzi kumaziwa kuti amuna azuka kuimva voice ya Bingu wa Mutalika kumaziwa kuti oh yes amene idie kuimva voice ya Nzimai Joyce Banda amene anapanga ma wonders within 100 days ndikumaziwa kuti oh akulu tinkachedwa kuimva voice ya Mamuna Peter wa Mutalika Amalawi ndikumakondwera muziko mwawo ndikumaphika nthalo zija kuziphika nthalo zija kuchokera 5 koloko mamawa 10 koloko 2 koloko nsima kumangoja mmene angafunire agalu kumango nenepa koma lero ku Malawi kuno pano padu kuti upeze chimanga simaseweratu kulengeza kuti tiyamba kugawa chimanga mwezi wa Okutobala paka na lero kana li September amene uja tigawa chimanga chakungogawa na okao kama ministers kumakasiya ma warehouse mwawo pali anthu ena amene amayenera kuti azisankhidwa maudindo ndipo maudindo amene wali very sensitive ngati anthu musankhe madera amene okusankha anthu ali makape muziwe kuti ziko sili mayenda bwino mwachisanzo ku polisi kungomusankha IG ofoira muziwe kuti polisi singayende bwino ku ame kungomusankha wamkulu wa ame ofoira muziwe kuti ziko lanu lili pa mavuto kopsa kumasankha anthu okunena kuti akafika pa udindopo ndikumadziwa kuti amene wadi ndi amuna kusankha wamkulu wa make chair ofoira muziwe kuti aziko limene lizakhala ndi masankho ovuta kusankha wa NRB wokondera amene wakhala nthawi yonseyi osasiya ma officers mmalo osiyana mmene wangomva iye kuti pano tikupita mu phase yosiriza basi ndikukachita convene ni makape anzache basi ndikukambirana kuti swana TNTC malo mose ma officers magamaka ma ku Central Region kumene kuli phase yomaliza yakalembera mungoziwa kuti muli pa mavuto mwapa dera ine ndikufuna ndi athokoze anthu awa ndipo akuyenera kuti anthu amene wazira ndira ulemu Amalawi kumene muliko tiyeni tipereke ulemu kwa amene anali wamkulu wakale wa ame Malawi munomo wamkulu wa ame wakale amene wasinthana ndi awa amene iyi tiyeni ati mpase ulemu wache komanso achifundo kachali akuyenera kuti alandire ulemu wawo chifukwa nthawi imene anthu akupanga zionesero kunali wamkulu wa ame amene anali above everything ankaperekeza anthu ndikumaka panga mademo atalankhula ndi president ndikumadziwa kuti muziko muli wamkulu wa ame koma izizi tili nazo zizakunchinjizi akuteteza mtundu wawo ndiye sanga pange zimene zozo akakhala apolisi ndiye manyaka kutero kwaja akumavala zigobaja musadabwe kuti akumavala zigoba akuvala chifukwa chani amene ajawo akumavala zigobaja ndi apolisi antakataka amene ajawo ndi recruitment ya 2024 recruitment ndi chifukwa chake akukwanisa kumaponya tiye gasi ndi mmene tuziliritu izizi ndi nkhani zimene akuimba apolisi omwewo ndikumatiuza kunena kuti fezi kuti nyasa akuimba kongo kubomako okonda ziko lawo chifukwa ukazangoyamba uchisiri womakondera munthu chifukwa chokuti ndi wochokera kudera lako uziwe kuti wewe wathera pompo
munthu usuyenera kumamvotera munthu chifukwa choti ndi wakwanu, ukuyenera umuvotere munthu chifukwa munthuyo ali able to manage the affairs of the country. Vuto lili kuno ku Malawi ndi limene lili loma votera munthu chifukwa kuti ndi wakwatu. Kanga apa kanaolera pansalu zosatira zake ndi izizi, anthu ali busy kuti ati abere zisankho zikubwerazi, motero kuti apangana kunena kuti ati kunoko kulilongwe kusadzapangikeso mademo, ati target yawo ndiyonena kuti akufuna alembese 1.5 million to 2 million people. Akawalembesa ameneyo iwo ali home and dry, ndipo akupitiriza kuti alamule ziko linolo. Ndi chifukwa chake agwirizana kuti akuti kunoko kulilongwe Amalawi mufune musafune, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ichi ndiye muchiziwe, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ati anali ndi meeting yawo zana kumene amakambirana zofoirazo zokuti muziko munomo muli anthu akunja amene ali asogoleri amaiko osiyana amene akuona zonyasa ngati zimenezo. Alibe nazo ntchito zokuti boma ilili ndi la democracy, iyo alibe nazo ntchito. Agwirizana kuti ati mademo asadzachitike, ndipo achita disturb anthu ndikalemberayi ngati anthu akufuna zikapanga mademo kuzomba, kunzuzu, ku Blantyre, koma kunoko kuno kusachitike mademo, kulilongwe kusadzachitike mademo. Ndi zimene akambirana. Kodi tu mukamakhala magulu muno kumaona ngati IMCP ena akukondwa, mukungonamizanatu. Anthu ambiri sakukondwa nanu malinga ndi zimene mukuchitika, nkhaza zimene mukupangira Amalawi. Ena ambiri ochuluka ali against their own party, their own leadership. Ndi amene amatulusa ma information ndi kumatiuza ifeyo, kumanena kuti ifeyo sitikukondwa ndi ulamuliro umene oti kungopangira kuti tili momo. Motero kuti Amalawi mukuyenera muziwe izi. Cabinet meeting imene inaliko zana inalionena kuti ati apanga deal ndi boma la Kenya. Kuteroko kumeneko anakasaini yako kumeneko kamwana kathuka nyumba ndi uyu amachedwa Ponda Madeya, komanso wamkulu amene wasankhidwa kumene anapita kuja kumachedwa ku Kenya kukasainira deal ya mafuta ndi Shell Company. Ndipo akuti kunoko posachedwa pompano atenga bill kupita nayo ku parliament yomwe yayitanizana kuti apasane ndalama za Christmas. Apereka bill kumeneko yonena kuti ma filling station wonse muno Malawi athamangisidwe, be it Puma, Toto, Best Oil, Petroda, ma filling station wonse akufuna abwerese company ya nyuwani yochedwa Shell. Ndipo company imene izipereka mafuta kuno ku Malawi ndipo wazitenga 160 days asana ibwezere zinthu. Ndipo zinthu zimene zizipita ku Kenyako si ndalama ayi, azitumiza ati Nteza, Chana, Sunflower ndi zina in exchange for mafuta. Motero kuti puli plan kumene kokokhaya akufuna akudana ndi wankulu wa Mera sitikudziwa, koma Mera akuichita dissolve. Motero kuti bill ipita posachedwa apa ku parliament, minister wa finance asanachite table, asanachite present mid-year budget review. Motero kuti kwakonzedwa ndalama za phamwamwa akusakasaka ma MP okuti asapote bill imeneyi kuzera ku committee ya natural resources. Paja ku parliament musaiwalire tu abale anga, kuli ma MP a mitundu iwiri, kuli ma MP opepera ndiye kuli ma MP ochenjera. Ma MP ena okuti chiyambire ni parliament 2020 kuzafika lero 2019 kuzafika lero sanapereke po horomoni parliament mo amangokhaliramo ma allowance ndi ndalama zokuba, ndiye akonza 5 million aliyense kuti ampase 5 million aliyense kuti alandire, ndicho linga kuti bill imene ichite pasi. Koma ziwani kuti bill imene ndikadiru ka mwana wathu, paja mwana wathu ndi amene ali ngati prime minister, ndi uyo amene akuchedwa kuti Ponda Madeya, ndi amene akulamula atukopsa. Etu ndi mafilimu amene akonza aboma ndi amenewo, ati ndiye kunali kumwamowa, ati kunali kuvina ku State House kusangalala. Paja maziwa anthu amangoyimba mmanja zina zili zonse kumangoti yes zikhale dichoncho. Motero kuti anamizana ona kuti ati ndalama sakuba zokwanira. Ati kuli makatero, kunamizira kuti kuli makatero amene akulepheresa kuti mafuta azibwera kuno ku Malawi. Ndiye tapanga deal ndi Shell Company ya ku Kenya imene izipasa mafuta, koma ife tizipasa Nteza, tizipasa Sunflower, tizipasa Chana. Kupereka ku Kenyako iwo azitipasa mafuta.
choncho mukaona ma filling station ena wakuchoka muno Malawi ndi diri yacha kwera kamwana kathu ponda madeya ndiyena mukaimva ija imachedwa mera itathesedwa muziwe kuti akufuna kuti asasokonezedwe asalesedwe komano kuzera ku parliament akukapereka bili imeneyi posachedwa pompano mwinaso wiki ikubwerayi muziwe zimenezo motero kuti ati wina anafunsa kuti ndiye ma filling station watitani nawo akuti boma lizapanga renti ma filling station kuzapanga renti ma filling station oseaja koma ali a Shell company ya ku Kenya. Malawi ndi ziko lophweka kwambiri. Malawi ndi ziko limene simungathe kulimvesa zochita zache. Ku Malawi kuno chimene chasalapo ndi kuba basi. Kuma ine ndimaona usiku utawaleza ukuyenda ukuyangana ku company ina yache yotchedwa FUMU Farmers Union of Malawi kumene kuyimanduza kuti audit chinthu chimati chikayaka utawaleza umanena kuti audit kodi inu aku Farmers Union of Malawi mmakhala ndi audit tatitulusieni audit yanu yochokera 2020 kuzafika pano. Chifukati kumata kuona utawaleza ukaenda ukumanya kuti audit 35 houses kuchiteze 35 houses ana kumaimba nyimbo kuchiteze 35 houses ati pali wina waje kumachita control kumene ko remote control kuje niko kufumuko tatulusani audit anthu ayione muone kuti anthu aziwe kuti kodi kumene kundirama zikuyenda bwanji kumene koko ku Farmers Union of Malawi mwafasa kuti kwambiri nanga kuwe mwarae tamvaso kuti wina wankulu waboma nzima wina wankulu watulusa magali moto kumene kupa duty free awiri ija imachedwa kuti Hilux komanso TX koma kupala